Universidade da Paz selebra Dies Natalis UNPAZ nian ba dala 21. Ao mesmo tempo, enserra mós atividade orientasaun akadémiku tinan 2025. Serimónia ne'e rasik realiza iha kampus UNPAZ, domingu loron 9 fulan Marsu tinan 2025. Reitór UNPAZ Adolmando Soares Amaral esplika, komemorasaun loron Dies Natalis UNPAZ ba dala 21 tinan ne'e ho tema Reflesaun ba Amizade entre Fundasaun Neon Metin ho UNPAZ. Portantu, Universidade da Paz estabelese iha loron 9 fulan Marsu tinan 2004, no UNPAZ hanesan alternativa ida aprende siénsia teknolojia hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasaun Timor-Leste. Maka enserramentu ba atividade orientasaun akadémika ba tinan 2025. Para além de ne'e, mós ohin mós maka komemora aniversáriu Universidade da Paz ba 21 anos. Tanba Universidade da Paz ne'e mosu iha 2004, dia 9 de março. Tanba ne'e mak ohin halo 21 anos, entaun aproveita depois de enserra atividade orientasaun akadémiku, ao mesmo tempo ita mós selebra aniversáriu Universidade da Paz ba 21 anos. Sin, universidade ne'e hanesan alternativa ida ne'e. Para depois oinsá mai aprende siénsia no teknolojia, porque ida-ne'e sira bele halo buat ruma ba povu no rai ida-ne'e. Tanba ida-ne'e maka ita nafatin organiza, ita-nia alin, ita-nia joven sira-ne'e bele aprende siénsia no teknolojia, kapasita sira-nia an, para depois ida-ne'e ikus mai sira bele sai servidór no atan loos ba povu no rai ida-ne'e. Iha fatin hanesan, estudante foun tinan akadémiku 2025 husi Fakuldade Saúde Públika, Departamentu Enfermajen, Cristalina Mendonça, sente kontente bele mai eskola iha universidade refere, hodi aprende siénsia balu, bele hadi'a futuru nasaun Timor-Leste. Ha'u bele mai iha ne'e tanba inan-aman. Inan-aman ne'ebé suporta ha'u. No mós, ha'u-nia hakarak rasik, ha'u kontente loos tanba mai eskola iha ne'e, eskola ida-ne'e baratu, i no mós bele ajuda mós ha'u-nia inan-aman sira atu bele suporta ha'u no esperansa ba oin, hakarak atu halo inan-aman kontente bainhira ha'u sai husi eskola Universidade da Paz. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.